Hey journalers! Do you know what washi and washi tape really means? Every roll of washi tape carries a legacy rooted in over 1,000 years of Japanese paper making tradition and artistry. In the journaling community, we say washi tape all the time, but do we really know what it means to its core? Today, I'm going to introduce you to the core of washi in washi tape, how it started and why it's so special. Let's dive into this rich history in a fun and enjoyable way. If you haven't subscribed yet, please subscribe. I'm currently based in Tokyo, but I traveled to Nagano to join a traditional washi-making workshop, and I want to share this authentic experience with you all. We'll start with an 11-minute tutorial from a Japanese sensei, complete with English subtitles for the full experience. If you'd prefer, you can skip ahead to the timestamp on the screen, where I try making washi myself for the first time, and share more about its history. Let's get started. どうしても皆様方は初めてですので、このくらいの程度しかちょっとできませんので、このくらいの大きさでやっていただきます。私がこれをね、広げてすきやすいようにセットしますから、お客様はこのようにして取っ手をグリップを握って、そして親指をこうまっすぐ伸ばした方が安定しますんで、こうやってね握り込むとちょっとこうフラフラしますんでね、親指伸ばすと安定しますので、親指を伸ばして持ってください。そしてこの中に水を入れるわけですけれども、この中のお水は紙のお水なので、ただ簡単に広がってくれるっていうものではないので、こう組んだらワシャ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 こうテレビでやってますようなこういうね縦横の動きを加えて、そしてこの上をこうなるべく平らにします。和紙の中にはとろろ葵といって植物の樹液を絞り取ったものをこの中に入れます。そうしないと紙ってできないんですよね。ですからこれを入れると少しこう粘度が増しますので、お水がこうポチャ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 音がするようになります。はい、親指を伸ばしてこのようにして持ちます。そしたらこの箱自体、木の枠自体は立てるようにしてこう構えてください。で立てるようにして構えたら、水の中にスルスルっと潜らせていただいて、水平にしてこう水を汲み込みます。そしたら縦にこう動かしたり横に動かしたりすると、繊維がこういろいろな方向から絡んできますので、このようにしてこう広がってきます。でこれでは非常に薄い紙になりますから、さらにもう一回これをこうやって組んで、組み上げたらすかさずリズミカルにこう水をこうね動かしながら紙をこう作っていきます。織物を編むというこういうね感覚でやっていただくと綺麗に広がります。今これで2度目になりますね。はい、ラストもう1回。はい。でこれ中圧の紙になりますから、薄くしたい場合にはもうしていただければそのようにねご指導しますのでね、横に動かして回して、そして均一にしたら捨ててしまう。そうするとここに紙できますよね。なので今度はこのようにして金具をこう取り外します。そしたら金具を外した状態の枠を持ち上げると、こうやって紙ができてますよね。はい、これが1枚の紙になります。これで中厚くらいな紙ですね。ちょっと障子紙よりも少し厚いくらい。はい。ではみ出している部分は指先でこのようにしてスライドしていただいて、きれいに整えていただきます。で持ち上げるときにはこの真ん中あたりを親指を下に入れて、4本の指でしっかりとこの取っ手を持って、まず最初はこのように垂直にこうやってぶら下げます。そしたらこちらの右手空いてますよね。右手は親指を手前にしてつまみます。そうすると今度は後ろに向く際に上下をこう反転させて方向を変えます。そしてこちらの方にこう前に立ったら、この切れの上にこう板をね乗せていくんですけれども、ありがちなのはこういう向きでこうやってやろうとするんですよ。そうするとねどこに置いたかどんな感じでね進んでいるのかわからないので、必ずこうやって手首をこう返してで覗き込んで、で
置く位置を決めたら、ゆっくりとすだれを滑らかにこのようにして下ろしながらこうくっつけてください。はい、そうしましたらこれを引っ張り上げるとこのようにして1枚の紙がここで持って取り出せます。さあ紙が出来上がったら今度は先ほど見ていただいたようにデザインを始めていきます。好きなようにねデザインをしてください。でまず木の葉のデザインからいきますね。ここには天然の我々の工房でも使っている木の葉がねいろいろこう十数種類用意してありますけれども、好きな木の葉をチョイスしてこの上にこうね並べてデザインしてください。だから簡単につまんでねこのように引き上げられるような木の葉であれば簡単に乗せられます。よし方これ一回並べてみてください。剥がせるんですか？はい、やり直せる。いただきます。で置いたら今度は気に入らなかったらこちらに置いて、ちょっとおかしいなと思ったら持ち上げてこちらに移しても全然大丈夫ですからね。はい、置いてみてください。はい、簡単にしてこうやって置けますよね。だから簡単に引き上げられるようなものもあればちょっと乗せにくいものもあります。もみじってこうギザギザしているのでちょっと乗せにくいですよね。ですからもみじは引き上げてからこう広げて乗せるんではなくて、水の中で完全にこうオープンにこう広げます。広げたら下から指を入れてすくい上げるようにしてこうやって持ち上げてください。そうするとこう広がったままこう乗っかりますよね。それをこう手のひらを返すようにして押し付けていただければこれで木の葉が入ります。ですから赤いもみじとこれちょっとこのイチョウやなんかもちょっと柔らかいので見にくかったらこうやって手のひらにこうやってね平らに組み上げてからこういう風にして置いていただければ綺麗な形でイチョウが入りますね。その他の素材をどうやって使うかご説明します。ドライフラワーにしたアジサイの花びらがありますので、これを自分の好きな色とか、ね、好きな様子のものを選んでこうやって取ってください。手のひら出していただいてこれをこの上に乗せてみてください。このままポンと指先でこうやって置いていただければ結構ですのでね。はい、こうやって手に持って、ね、置いていただければきれいに入れることができます。はい、こんな感じで置きますね。そしてこう馴染むようにこう軽くこう押さえていただきますと花の形が結構きれいにね見えてきます。見てください。はい、自分の好きなところにレイアウトしていただければこれで模様がつきます。毛糸はどのような使い方をしていただいてもいいんですけれども、これで字を書いたり形を作ったりすることができますよね。ですからこれを仮にこのようにして置いて自分の好きな形に近づくようにここで持って形を整えていただいて、ここをへこましてもらうとちょっとしたこういうハートみたいなこういうね模様ができたりとか、ここにメッセージ字を書きたければ A でも B でも好きな字がこうやってね切って使っていただけますよね。ですからそういうふうにして模様をつけてください。こちらの方は植物の繊維とかカスミソウのお花とかっていうものがあります。これはドライに加工したカスミソウのねお花になります。ちょっと待ってください。はい、置いてみてください。そうするとピンクのドライタイプのものが受けたりですとか、こちらの方は今度はウェットタイプにしてあるカスミソウなんですけれども、このようにして広げてこうやってお花をこう並べていただければ小さな小花のね模様がこうやって入ってきますので、色としましてはねこれはブルーですけれどもブルー、ピンク、赤、グリーンとねいろんな種類がありますから、好きなお花をこうね乗せて模様をつけてみてください。さあ最後になります。こちらの方には、植物の繊維ですよね。これこのようにして引っ張っていただいてちぎっていただければ、よく雲粒子といって和紙にはこう繊維がこう自然に流れたような紙ってね見たことありません？そんなような感じのこうね繊維の流れるようなこういう自然な風合いのこういう模様がこうやってできてきますので、こう指で持って
裂いたりちぎったりなんかして繊維を流していただければ、ね、自然なこういう繊維の模様のついた紙がこう出来上がります。はい、はい、そしたら最後この上に今度コーティングをして閉じ込めてしまいますから、この上に今度ね薄い紙を1枚お作りいただいて、これを閉じ込めてしまいます。さっき 3,4 回やりましたよね。そうすると厚くなりすぎて模様が見えなくなりますから、こうやって1回だけ、はい、薄く流してください。たくさん組まなくても大丈夫です。はい、浅い感じで組んだものを組んだらこうやって動かして、はい、捨てます。こういう動かし方ですね。はい、じゃあ1回これを置いて、じゃあ金具外してみてください。はい、で枠を上げて、はい、そうしましたらここを1回お掃除します。上のこのね部分も、はい、お掃除しまして、すすぐとこうね指先の繊維取れますから、はい、この真ん中を左手の親指を下にしてつまんで、はい、持ち上げてください。で裏側から親指を立てて右手で持ったら反転させて、はい、で後ろ向きます。はい、これだと紙の位置が見えないので、そうです、覗き込むようにしながらこのように位置を合わせて、位置が決まったらゆっくり下ろしてみてください。同じスピードでスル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 下ろしていただければ、はい、これで OK です。はい、それで今ね私が軽くこうやって押さえて圧着しますので、お客様はこれをブラシで一定方向にこうやって押さえ込んでください。はい、1回じゃあこちらに置いていただいて、今手元がねくっついてたかどうか確認しますので、はい、これをこちらに引いていただければ、この上にこううっすらと曇った状態になって薄い紙がここに乗っかります。この仕切りを1枚こうね引いてから、はい、次の紙の今度は制作になります。When I first tried making washi myself, I was genuinely fascinated. As a crafter, I've always known that washi means Japanese paper, but creating it with my own hands was a completely new experience. Shaking the wooden frame to form the paper felt almost meditative. Watching the fibers settle into shape was so calming. Even though I didn't mix the fibers myself, just being part of this process made me feel connected to something much deeper. It felt like I was touching a piece of Japan's soul, and that made it truly special. Here are some fun and fascinating facts about the history of washi paper. A material that isn't just beautiful, but deeply woven into Japan's history, culture, and soul. Washi has a rich tradition that dates back more than 1,300 years. It's an art form passed down through generations. The technique of hand-making paper was first introduced to Japan around 610 AD. It arrived through Korea, brought by Buddhist monks who had learned the secrets of paper making in China. One of these monks, named Doncho, played a key role. He not only introduced paper making, but also taught ink production, helping establish the foundations of Japanese writing and printing culture. But Japan didn't just adopt the technique. They refined it into something truly their own. Over time, Japanese craftspeople developed unique methods and materials, creating what we now call washi, which literally means Japanese paper. Washi is made using the long inner fibers of specific plants, most commonly mulberry or kozo, gampi, and mitsumata. These fibers give washi its distinctive strength, slight translucency, soft texture, and natural beauty.
It's completely different from the wood pulp paper we're used today. Traditionally, washi was everywhere in Japanese life. It was used for calligraphy, origami, ukiyo-e woodblock prints, sliding doors, lampshades, even toys and clothing. Its versatility was and still astounding. One reason it's lasted through the centuries is its incredible durability. There's a saying in Japan, silk lasts 500 years, washi lasts 1,000. That's how strong it is. Washi is also resistant to tearing, water, and even insects. And here's something amazing. Even when it gets wet, it can often return to its original shape once it dries. That's why it's still used to preserve ancient artwork and historical documents. In fact, washi was so important that entire towns in Japan grew around its production. Communities thrived by harvesting the plants, processing the fibers, and handcrafting the sheets, generation after generation. It wasn't just a material, it was a way of life, a source of pride, and a livelihood. And did you know? Even the famous artist Picasso admired and used ichizen washi, one of Japan's most renowned handmade papers. He appreciated the texture, the depth, the spirit of the material. Today, the tradition of washi-making is officially recognized by UNESCO as an intangible cultural heritage of humanity. An honor that protects and celebrates the craftsmanship, history, and cultural value of washi across the globe. And here's a beautiful modern example. Washi was used to make the wreaths presented to winners at the 1998 Winter Paralympics in Nagano. A reminder that even today, washi is used not just practically but symbolically to represent honor, tradition, and care. So the next time you pick up a roll of washi tape or see a delicate sheet of Japanese paper, know that you're holding something more than just a craft supply. You're holding a 1,000-year-old legacy, a quiet story of nature, art, and human hands woven into paper. Alright, so we've wrapped up the history portion. I actually created 3 sheets of washi paper, and the one you just saw, that was my very first try. I had so much fun adding natural elements like maple leaves. I just love how they look against the texture of the paper. Now, we're layering a super thin sheet of washi over it to seal everything in. I can't wait to see how it turns out. To be honest, this first washi is absolutely my favorite. Just look at it. It's so full of life and nature. And it's just so beautiful. Now, we're covering it with this divider sheet to create my second sheet of washi paper. We'll follow the same routine, shaking the fibers so that the paper gets a bit thicker, adding some new design, and then sealing it all again with a very thin layer of washi. It's going to look amazing. So this second sheet is also my second favorite. I used the same materials and designs as the first one, but I gave this one a bit more space. The first washi was a little crowded because I was just so excited to fill it up. But with this second paper, I wanted to let the design breathe a little more. And I'm really happy with how it turned out. So the sensei did warn me that I'm running out of time, and if I wanted to make more washi, I needed to hurry up.
I was taking my time and enjoying the process, but for the third sheet, I decided to switch things up a bit. The first two designs were full of nature and had this lovely vintage vibe. But for the third one, I wanted to go a bit more modern. I even used yarn to write my name on it, which makes it special in its own way. So even though it's not my absolute favorite, I still love all three sheets that I made. Up next, we're going to move on to squeezing the washi to remove all the water. There's a big machine for that, and I'll show you how it works in the next scene, so stay tuned. Alright, so during the squeezing process, we use this big machine that really presses out all the water from the washi. The sensei places a heavy metal plate on top, and then we pull the lever up and down until it gets really tough to move. This ensures that all the excess water is squeezed out of the paper, leaving us with beautifully pressed washi. Alright, journalers, this is the big reveal of our pressed washi. It's absolutely gorgeous. My mom joined me in this workshop and made 3 beautiful sheets of washi herself. And now, we're checking out her creations first before we get to mine. We'll carefully transfer each sheet into this box, and later on, the sensei will show us how to properly dry these lovely sheets. I'm so excited to share this with you. Now, it's my turn to reveal my work. First up is the sheet with my name carefully written in yarn. For the second sheet, I gave the design some breathing room, adding just a few elements so it wouldn't feel overcrowded. And finally, my favorite sheet is the first one I made. It's packed with details and full of life. Next up, the sensei will explain the proper way to dry our freshly made washi. I'll also show you my own drying process at home, so stay tuned for the next scene. So, for the drying process, the sensei showed us a neat trick. You can use a glass door to dry your washi. You just press it gently against the glass, place a thin plastic sheet on the top, and then stroke it horizontally to smooth it out. Once it's nicely pressed, you can move the plastic and let it dry. Thanks to the warm weather, it'll be ready in just a half day. After that, I'll show you how my dried washi turned out. Washi tape might feel modern, but its roots go back over 1,000 years traditional Japanese washi paper. In 2006, a Japanese company called Kamoi Kakoshi created the first decorative washi tape after artists asked for colorful masking tape for their projects. That's how empty tape was born. While not all washi tapes today are made from real washi, they carry the same spirit: gentle, beautiful, and endlessly creative. So next time you use washi tape, remember, it's more than just cute, it's a small piece of Japanese tradition in your hands.
Sensei suggested we visit their store before starting the workshop to get some inspiration for our own washi creations. And I'm so glad we did. The shop was filled with beautifully crafted washi products. Cards, gift wrap, memo pads, even things I didn't expect. It wasn't just paper, it was tradition, detail, and beauty in every corner. Japanese craftsmanship never really ceases to amaze me. There's something so soulful about how much care and precision goes into every step. As someone who journals and loves stationery, being part of this process felt really personal. Thank you so much for watching and joining me on this journey. And if you enjoyed this video, please give it a like and consider subscribing. I've got more Japan-based journaling adventures coming your way, and I can't wait to take you along. Until next time, stay creative and keep finding beauty in the little things. Bye-bye!